Yang disimpulkan oleh Imam Ghazali sudah kita baca minggu tadi, bahwa kelezatan manusia nang beriman sesudah umur 40 hanya makrifat. Adapun yang lain dari makrifat sudah dilimpati seluruhnya. Nang kaya itu tah. Nah, sebagai contoh atau sebagai dalil riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah meningkat usianya hampir 40. Dia suka khalwat. Ya kan? Sebelum 40 tahun, dia hobinya itu khalwat. Nah, hubbiba ilaihil khalwah. Kalau di hadisnya itu, awwalu ma budi'a bihil wahyu ar-ru'ya shadiqah. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaqis subuh. Thumma hubbiba ilaihil khala'u. Fakana yakhlu bi ghari Hira'in. Sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagai kenyataan bahwa memang jiwa yang mutmainnah, ruh yang bersih, akal yang waras, Nur Muhammad yang aktif. Kalau sudah hampir 40, itu cenderungnya hanya kepada makrifat. Misal perbedaan lezatnya makrifat di dunia dari lezatnya langsung mengenal Allah di akhirat, seperti kita mahayalkan sesuatu banda sambil memajamkan dua mata. Dihayalkan. Maka dalam hayalan kita itu banda tadi nampak. Iya tah? Padahal hayalan ini belum pernah kita melihat, cuma mendengar habar. Ada benda bentuknya begini, itu ini, ini sifatnya begini, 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 warnanya ini. Timbul di utak kita hayalan. Lah. Nah, kemudian sesudah kita tadi mahayalakan tadi, timbul mailun fil qalbi atau mahabbah, ingin melihat benda itu. Kemudian benda itu dibukaakan urang pada waktu yang sudah ditentukan. Karena ada waktunya. Tatkala sampai waktunya dibukaakan, maka kita melihat dengan mata terbuka. Di sinilah perbedaan jauh jelasnya antara hayalan nang dahulu tadi dengan nang sekarang langsung dilihat dengan mata. Iya kah? Iya kah? Nah, lalu dunia ini adalah namanya khayal. Itu dalam kitab. Ada lagi yang mengatakan dunia ini adalah waham. Kalau khayal artinya itu setengah perbandingan lah. Setengah perbandingan itu khayal. Nah, Kalu waham artinya itu kisahnya aja. Tahulah kisahnya aja. Kisahnya aja. Arti kisahnya tu kada napa? Kada bujur. Kisahnya aja kada bujur. Nah, kada asli. Nah, karena dunia ini alam khayali dan wahmi, maka makrifat yang di dunia ini dibari tasmiyah ngarannya adalah ru'yah bil basirah, artinya panglihatan mata hati. Atau nama yang kedua adalah quwwatul iman, katajaman iman. Atau nama lain quwwatul yakin atau ziyadatul yakin, peningkatan keyakinan. Atau yang sering dipakai oleh istilah ahli tasawuf, musyahadah. Musyahadah. Arti dari musyahadah itu idrakus syai'i bidzauqi. Artinya kita itu meyakinkan sesuatu memakai alat pengerasaan, bukan memakai alat lain. Rasa digarakakan urang. Nah, itu. Rasa didiamakan urang. Rasa didiriakan urang. Rasa dirukuakan urang. Rasa diiktidalkan urang. Rasa disujudakan dan seterus-seterusnya. Pangrasaan rasa dipakai orang untuk sumbahyang tadi, misalnya sumbahyang, itulah yang disebut zauq atau musyahadah. Nah, ini nang disebut surga dunia, nang lezatnya itu tadi mangumpul bagi seluruh lezat nang lain. Cuma, nah, ini ada cumanya. Tadi sudah dikeluarkan bahwasanya kelezatan itu menurut sunnah dari Allah. Lah, kita sudah tahu apabila sunnah Allah dalam Quran, "Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila." Sunnah Allah itu kada bisa dirobah-robah. Paham kan? Nah, menjadi sunnah Allah Ta'ala bagi orang-orang yang dimasukkannya dalam surga di dunia, yaitu makrifat itu, malewat khalwat. Tidak bisa. Tidak bisa jalan lain. Pasti melewat khalwat. Dalam kitab disebutkan, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu makrifatnya melebihi dari yang lain seluruh dunia. Lah, tapi kenapa jadi Allah Ta'ala itu mengadakan sunnah kepada Rasulullah khalwat di Gua Hira? Ini sebenarnya Rasulullah tidak memerlukan khalwat. Sebab hasil daripada khalwat sudah dapat. Lalu timbul pertanyaan, kenapa jadi Rasulullah karuan? Dijawab oleh ulama kita, ta'liman li ummatihi, bimbingan, tuntunan bagi umat-umatnya. Maksud umatnya di sini ummatul ijabah, atau yang disebut fattabi'uni, umat nang mutaba'ah. Oleh sebab itu, seluruh ulama-ulama nang kita dapati riwayatnya itu, mulai sahabat dan sampai terus-terusan, itu dipimpin suluk atau khalwat oleh syekhnya. Caranya masing-masing, menurut tarekat masing-masing. Nah, itu. Khalwat zahir yaitu manyandiri di dalam satu tempat dan mahajatkan jangan ada bunyi nang didengar oleh talinga. Itu. Pukul berapa nang sunyi? Nah, itu tak masanya tadi. Masanya tadi. Gawian itu baapa? Nah, di sini Rasulullah ditanya orang, apakah kerjaan Rasulullah dalam khalwatnya? Maka ada kaul beberapa. Pertama, ada yang mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bazikir di dalam Gua Hira. Ada yang mengatakan Rasulullah itu membaca salawat. Ada yang mengatakan Rasulullah tafakur. Ada yang mengatakan Rasulullah sumbahyang atas syariat Nabi Allah Ibrahim alaihi wassalam. Kesimpulannya, sumbahyang. Karena sumbahyang itu kumpulan bagi seluruh ibadat. Salawatnya ada dalam sumbahyang. Tafakurnya ada, ya tadabbur, yaitu salawatnya pun ada. Nah, itu. Berapa hari Rasulullah itu dan berapa kali? Nah, Rasulullah itu kada sakali aja masuk di kamar nang menyendiri tadi. Rancak masuknya itu. Paling lawas berapa? 40 hari. Paling satumat berapa? 3 hari. Nah, itu tadi. Napa nang dimakan sidin? Rote karing, banyu zam-zam minumannya. Itu aja. Kalau pang ada karih, kadada. Kalau pang nasi salik, apalagi acan. Apalagi di dalam kamar situ kerupuk belinju, kacang besanga, termos kopi. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu karena cintanya lawan Allah, jadi dia itu khalwat. Nah, ini dasar. Dasar modalnya tuh cinta. Allah Ta'ala mengirim utusan Jibril alaihissalam, ya kan, membawa ayat Iqra. Ya kalau? Nah, Iqra. Sesudah Rasulullah disuruh membaca, ujar Rasulullah, "Ma ana biqari'in." Ini kata-kata hakikat. Sampian menyuruh ulun disuruh Tuhan membaca. Padahal hakikatnya ulun ini kada kuasa membaca. Nah, ini hakikatnya. Ma ana biqari'in. Artinya, sanyaan bacaan ulun adalah bukan kekuasaan ulun. Ya kalau ma ana biqari'in, dipaluk oleh Jibril. Napa artinya dipaluk? Artinya peset-peset memingkuti nang ma ana biqari'in. Sebab tugas Rasulullah ini qiraah, yaitu dakwah. Urang dakwah itu adalah mamakai nang terbanyak muntung. Ya kalo? Ya kalo? Tapi muntung itu cucuk lawan awak. Sabab muntung itu termasuk awak jua. Nah, itu pang tah. Ini supaya jangan sampai nang lima taqulun ma la taf'alun, jangan sampai ittaqullah tapi sorong kada. Nah, karena seakan-akan alat berdakwah ini adalah lidah, maka disuruh peganglah dengan kuat-kuat bahwa bukan aku nang kawa berpander-bepander ini, tetapi hanya, hanya dengan Allah. Ni ma ana biqari'in. Lalu Jibril menyampaikan suruhan Tuhan, "Iqra bismi rabbika." Ikam dapat membaca itu hakikatnya adalah beserta bantuan zat Tuhan engkau. Ini dijelasakan, artinya dijelasakan seakan-akan Jibril itu kan melajari. Padahal Jibril itu muridnya Rasulullah. Mbah macam apa? Tugas menyampaikan. Itu aja. Bukan Jibril guru oleh Rasulullah. Berarti taharap siapa? Ini riwayat. Jadi, kalau utak kita waras, ini kembali, umur kita 40, itu jiwa kita itu sudah kada seperti dahulu lagi. Keinginan itu mau infirad, mau menyepi. Nah, karena sudah banyak memikirakan berapa kebaikan Tuhan lawan dia. Lalu handak, bahasa kitanya telah handak meminandui lawan nang tuhuk membari tadi. Nah, tapi berhubung Rasulullah ini punya tanggung jawab, kewajiban, karena ada bisi bini, uma kita Siti Khadijatul Kubra. Sidin minta permisi. Siti Khadijah, pun, aku disuruh khalwat ke Gua Hira. Napa pendapat ikam? Ujar Siti Khadijah, pian kalu disuruh Tuhan khalwat, ulun ridho dan ikhlas. Tinggalakan aja ulun, biar aja ulun jangan digiliri. Minta. Sabagai bukti ridhonya dan ikhlasnya, maulahakan sangu. Padahal Rasulullah kadada baisarat, apalagi baucap ulahakan sangu. Kadada. Kalau tadinya sebelum itu, oh, ke situ kamari Rasulullah begaul, bekawan-kawan, itu ini, itu ini. Sebelumnya terjadi khalwat, Rasulullah itu dapat mimpi dulu. Nah, mimpi nang bagus-bagus mintu aja. Kadada tafsirnya, keterangannya napa, cuma mimpinya bagus. Nah, lalu Nabi katuju khalwat. Artinya buktinya mimpi nang bagus itu menghasilkan hubbul infirad. Apa arti infirad atawa khalwat? Yaitu jam'un bainallahi wa baina abdihi. Itu. Artinya, mun bahasa Banjarnya kah, bakakawalan lawan Tuhan. Maha Suci Tuhan bisi kawal. Sudah jua bakawal-kawal nang lain-lain, bakawal Tuhan ya pulang. Nah, sudah umur berapa tahun ini berteman kemari, teman kemari, teman kemari, teman kemari. Sekarang umur 40, senangnya, hobinya adalah berteman Allah. Itu namanya maqamul jam'i. Nah, kerjanya di dalam situ ibadah. Nah, inilah nang dimaksud dengan 17 kali kita baca waktu sumbahyang, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hanya Engkau yang kami sembah dan hanya kepada Engkau kami minta tolong. Maksudnya, tidak adalah di hati ulun, kacawali bakawan sampian aja. Itu maksud nang seaslinya. Nah, inilah nang dimaksud dengan siratal mustaqim, ujarnya tasawuf, maqamul jam'i. Pahamlah? Maqamul jam'i. Itu keringkasan nang kita baca tadi. Sampai berapa tadi, banyak nang dibaca itu keringkasannya. Kemudian kalau masih kita, iya kah? Masih kita seperti umur nang sebelum 40 tahun. Hobi kita nih. Nah, maka namanya kita terhijab. Itu namanya tadinding ngarannya. Tadinding. Nah, lalu di sini dinyatakan orang yang terdinding itu hatinya sedih. Ambil contoh, tapi nang tahu ini tentara. Di sini ada tentara lah. Bintang dua kah sudah ini? Sudah bintang dua kah lah ini tentara? Di sini ada tentara lah. Bintang dua kah sudah ini? Sudah bintang dua kah lah ini tentara lah. Nah, itu waktu latihan, ya kalau latihan menembak, nah itu. Kalau latihan menembak itu kan antara mata kita dengan visir atawa dengan telek dan dengan sasaran yang kita bidik, jangan ada yang menghalang. Sampai Air hujan pun jangan ada di tele itu. Kalau ada air di tele, ini mengganggu pemandangan kita dengan sasaran yang kita tuju tadi. Paham? Jadi jangan ada hijab ini. Harus jangan ada. Harus dibersihkan. Ya, matanya bersih, kalau pakai kacamata bersih, telenya bersih, pisirnya sudah diperbaiki dan sudah dilat, apa ngarannya, disetel seberapa waktu menyetel supaya jangan sampai, artinya sasaran itu teka atas, teka bawah, teka kanan, teka kiri, sehingga tepat di dalam bundaran tengah-tengahnya. Tes. Itu. Nah, itu. Dan kalau sudah tidak ada lagi hijab, mahajatang ta biyet. Ta tahan nafas, bi bidik, te tembak. Apa arti tahan napas? Mutu qabla an tamutu. Yakinkanlah bahwa kita ini la haula wala quwwata. Aneh itu. Bidik artinya fokuskanlah maksud kita itu apa. Jangan fokusnya ke surga. Iya tak? Sudah kita bicarakan, itu adalah orang yang paling zalim. Karena yang disambahnya surga. Harus la maqsuda illallah. Nah, ini anunya, apa ngarannya? Anu, sasarannya yang dianu, yang dituju itu. Sasaran yang dituju. Limbah sudah tadi ditahan napas, sasarannya sudah jelas, tinggal lagi mengetik aja lagi. Tak, tak, tak. Kena ya. Kena ya lah. Hasilnya napa lamun kena? Uma takuni ja, senang kah kada kah? Senang. Nah, iya lezat aja. Karena sasaran tepat. Kalaunya meleset, ya Allah, apalagi banyak penonton, meleset terus. Aduh. Tapi kalunya kena, ya Allah, mambawa nama Indonesia. Oh, dinyanyikan, nah, lagu Indonesia Terhutang. Ah, bukan. Indonesia Raya. Arti raya itu di atas dari kaya. Kalau urang kaya itu kada bisi utang. Itu nyanyiannya bahari. Maaflah Indonesia lah. Ini maambil sedikit anu contoh banar aja. Nah, tabiat itu tadi. Jadi urang yang sudah dapat makrifat kepada Allah itu, alam nang khayali tadi dan alam nang wahmi tadi berubah namanya menjadi alam syahadah. Nah, ini sudah. Kepada urang makrifat, bukan khayali lagi, bukan wahmi, tetapi alam syahadah. Apa arti alam syahadah? Alam kenyataan. Nah, apa nang nyata di alam ini? Tidak ada lain daripada nang dimaksud tadi. Nang dimaksud tadi itu nang nyata. Lalu disebut bahwa diri kita dan alam semesta kenyataan Allah. Ya kan? Paling di bawah perbuatan makhluk kenyataan. ciptaan perbuatan Allah. Itu paling nyata sudah itu sudah. Sebab perbuatan ni kawa dilihat lawan mata langsung. Kalau sifat Allah kada kawa dilihat lawan mata, apalagi asmanya, nama zatnya kada kawa. Nah, oleh sebab itu, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allahu khaliqu kulli syai'. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Hal min khaliqin ghairullah. Berapa ayat-ayat dalil-dalil nang menunjukakan bahwa kepada orang yang makrifat, alam ini jadi syahadah. Kalau alam ini jadi syahadah, tidak ada lagi kata-kata hijab. Di sinilah dalilnya, fa ainama tuwallu fathamma wajhullah. Di sinilah dalilnya, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Di sinilah kenyataan perkataan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullah fihi. Di sinilah dapat kita yakinkan dan kita benarkan, tidak mengiktiraf perkataan aulia, ma fi qalbi ghairullah. Di sinilah perkataan orang-orang soleh, kita sudah yakin dan tahu, tidak mengiktiraf, ujar sidin, al-qalbu baitur rabbi. Di sinilah kita yakin kada mengiktiraf hadis qudsi, ujar Tuhan lawan Nabi Musa, ya Musa, farriq baitaka askun fihi. Musa, kosongakan sebuah kamar di awak nyawa. Unda handak bamalam. Allah bilang sama Nabi Musa, minta bersihkan satu kamar di dalam badanmu untuk saya nginap di sana. Nabi Musa bingung, gimana? Itu mustahil. Sampian ini bertempat. Tuhan menjelaskan, ya, farriq qalbaka askun fihi. Kosongkanlah hati kamu daripada yang lain dari aku. Niscaya seakan-akan aku itu nampak di sana, di hati engkau. Itu anunya, penjelasannya. Nah, kada mun Tuhan di dalam hati kita, togonol kita pada Tuhan ngarannya. Artinya, apalagi bahwa kita ini diberi Tuhan satu tempat nang hebat, yaitu hati. Sampai hati ini wadah untuk kita mengenal Allah Ta'ala. Oleh sebab itu, perdoain kita membersihkan tempat ini. Sebab nang cagar datang ke tempat sini makrifatullah. Kada lamun Tuhannya nang baandakan di situ, kada. Ini perlu dibersihkan. Hukumnya membersihkan hati wajib perdoain sesudah balik berakal. Nah, itu tadi. Macam apa jalannya membersihkan hati? Sudah disebutakan semalam di sini, yaitu senantiasa melaksanakan nang perdoain. Sesudah selesai, baru nang fardu kifayah dan nang sunnah. Dan perdoain itu terbagi dua, ada nang di hati, ada nang di luar anggota. Tuntungakan dulu nang perdoain itu, hanyar handak manggawi nang fardu kifayah dan nang lainnya. Di antara fardu ain, nah iya, nang sudah kita bicarakan jua, ya kah? Ikhlas, tawadu, ya kalo? Nah itu. Dan lain-lain lagi. Itulah nang sampai di apa, nang dapat di apa namanya, disampaikan dulu di sini. Kira-kira cukup aja dulu seadanya ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi keselamatan batin. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman kepada Nabi Allah Musa alaihi wa ala nabiyyina assalatu wassalam, ujar Allah Ta'ala, "Lan tarani." Hai Musa, engkau tidak sanggup melihat aku. Ada lagi Quran, "La tudrikuhul absar," tidak bisa memandang akan Allah Ta'ala oleh segala mata. Tafsirnya, fid dunya, selama di dunia. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu Mi'raj, kaul ada yang mengatakan Nabi Muhammad itu pun kada melihat jua lawan Allah Ta'ala. Tetapi Allah Ta'ala nang malihatakan. Itu kata-kata Guru Bangil. Kalau di sini menurut kaul yang sahih, Rasulullah kada melihat lawan Allah Ta'ala. Ujar Guru Bangil, tapi Allah Ta'ala nang malihatakan. Mintu jawabannya. Sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah. Adapun perkataan Siti Aisyah yang artinya barang siapa mengatakan bahwa Rasulullah melihat Tuhan waktu Isra Mi'raj, maka itu adalah salah, ujar jawaban ahli sunnah wal jamaah, Siti Aisyah waktu itu masih muda. Jadi kepada kita ahli sunnah, jangan ragu-ragu bahwa Rasulullah SAW dibukakan hijab waktu di dunia Isra Mi'raj, melihat Allah Ta'ala beberapa kali. Penyebabnya adalah Nabi Musa alaihissalam tadi handak banar melihat Tuhan tapi kada kawa. Tadapat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang dilihatakan Allah Ta'ala. Ujar Nabi Musa, "Napa tadi ikam habar tadi di sana disuruh sumbahyang aku dan umatku 50 waktu sehari semalaman. Buliki lagi, minta keringanan gasan umat ikam, inya kada puasa." Tujuan Nabi Musa, kalau Rasulullah ini naik ke tempat sidin, Allah Ta'ala batajalli, berarti bulik pulang kena Nabi Muhammad, tadapat pulang lawan Nabi Musa. Jadi supaya Nabi Musa rancak badapat lawan urang nang malihat Allah Ta'ala. Mun sorong melihat sudah kada kawa, badapat urang nang melihat barang dirarancaki. Nah, ujar urang bahari, lamun lepas kainya, cucunya barang, ujar. Nah, itu. Habis sudah. Jadi selama di dunia kada kawa melihat Allah Ta'ala, hanya Rasulullah aja. Maka apabila sudah dunia ini mahijab kita, sampai kita kada kawa lawan mata melihat zat Allah Ta'ala. Apabila sudah hijabnya hilang, macam apa hijabnya hilang? Yaitu dengan matinya kita. Mati. Nah, di sini mati itu adalah raf'ul hijab. Hijabnya terbuka. Nah, itu tah Pahamkah? Nah, karena mati itu membuka hijab, di sinilah orang-orang soleh ingin mati. Sampai di Quran itu dikatakan, "Ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillah min dunin nas fatamannaul maut in kuntum shadiqin." Yahudi itu mengaku bahwa aku waliullah. Dijawab oleh Quran, kalau kamu betul-betul waliullah, tidak ada yang paling lezat di hati kamu selain daripada mati. Karena mati itu adalah irtifa'ul hijab bainal muhib wal mahbub. Nah. Dan orang yang beriman dan orang yang Islam, arti iman yaitu makrifat. Arti Islam yaitu basyariat. Dalam Quran disebutkan, apabila ada amana, sambungannya amila. Apabila ada amanu, sambungannya amilu. Artinya bahwa hakikat kada boleh basalahan lawan syariat. Syariat pun jangan bersalahan dengan hakikat. Oleh sebab itu, kita ahli sunnah wal jamaah mempunyai imam di bidang tasawuf yang bernama Sayyid Taifatis Sufiyah, Al-Imam Junaidil Baghdadi. Beliau berkata, "Man tafaqqaha bi ghairi tasawufin faqad tazanda, faqad tafassaqa." Barang siapa hanya fikih malulu, tidak ada tasawufnya, maka orang itu fasik. Wa man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin faqad tazandaqa. Barang siapa tasawuf malulu, kadada fikihnya, orang itu kafir zindik. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Apabila orang dua-duanya ada dikumpulkannya, itulah orang yang benar. Ulama tasawuf semuanya berkata, "Asy-syari'atu bila haqiqatin atilatun." Apabila syariat aja, fikih aja, tapi kada batasawuf, hampa. Wal haqiqatu bila syari'atin batilatun. Hakikat aja sabuting, tasawuf aja sabuting, kada bafikih, itu adalah batal. Quran mengatakan kita baca saban sumbahyang, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Engkau yang aku sembah dan Engkau yang aku pinta pertolongan. Iyyaka na'budu itu syariat, yaitu fikih, wa iyyaka nasta'in tasawuf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 13 tahun di Makkah malajarkan tauhid dan tasawuf. 10 tahun di Madinah malajarkan fikih dengan dasar Al-Quran. Maka sekarang jamaah kita di Sekumpul 11 tahun sudah. Di Karaton 2 tahun kurang lebih nang dibaca tauhid tasawuf. Cukup 13 tahun. Sekarang kita akan melangkah kepada fikih. Seakan-akan inilah masa Rasulullah di Madinah membaca kitab fikih, yaitu furu', masalah cabang. Kalau sudah usulnya 13 tahun. Kitab yang akan dibaca sudah dikirimakan di Surabaya. Dan Surabaya sudah mengirim kemari 100 biji. Insya Allah amun datang kena dibagi. Mulai kita baca fikih. Berhubung ini Ihya Ulumuddin balum tuntung, nah, lalu bagandeng ai dua. Ada kemungkinan apabila Ihya selesai, kita membaca fikih. Tuntung nini, nini pulang, tuntung nini, fikih aja. Ya kan? Sifat 20 sudah, Kifayatul Awam. Ya kalau tasawuf sudah macam-macam, sampai Fathur Rahman dan sebagainya, Hikam sebagainya. Nah, napa ngaran kitabnya, jar? Nah, itu. Kitabnya itu sebigi, isinya tiga. Pertama, nang mangarang matannya Syekh Umar bin Abdullah Aba Fadal, urang Tarim, Hadramaut. Disarahkan oleh Imam Ahmad bin Hajar Al-Haitami. Dihasyiahkan oleh Al-Allamah Al-Muhaddits Al-Faqih, yaitu Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi, salah satu dari paguruan Datu Kalampayan. Dan di zaman itu nang paling top seluruh dunia adalah Syekh Muhammad bin Sulaiman Qurdi. Beliau meninggal di Madinah. Abah beliau pun meninggal di Madinah jua. Kubur beliau batatai lawan kubur Sayyidina Abbas, pamannya Rasulullah, di Baqi'il Gharqad. Itu Syekh Muhammad bin Sulaiman Qurdi. Insya Allah, mudah-mudahan di dalam, ya, seminggu-minggu ini datang kitab itu kena. Kita mengambil berkatnya, selain daripada tugas memang mengaji ilmu syariat dan hakikat. Itu tadi. Nah, kalau sudah mati, ini kembali nih. Lah, urang nang mati tadi urangnya baiman dan Islam, artinya urangnya itu syariat lawan hakikat maskali dua-duanya. Handak mati, apa kata Tuhan? Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tadda'una nuzulan min ghafurir rahim. Wa ma yulaqqaha illa alladzina sabaru. Wa ma yulaqqaha illa dzu hazzin azim. Sadaqallahul azim. Urang nang baiman, urang nang Islam, tatkala handak mati, Handak badapat Tuhan, handak tabuka hijab. Malaikat rahmat babarapa orang dikirim Tuhan. Tugasnya malaikat manyampaikan salam dari Allah terhadap orang ini, orang nang basyariat dan bahakikat ini. Sasudah manyampaikan salam, ni handak mati sudah ni urang ini nih. Si nang urang nang bahakikat basyariat nih, nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ini nih. Nah, handak mati sudah. Lalu ujar malaikat, aku manyampaikan pasan Tuhan, "Alla takhafu, kamu kada perlu takut menghadapi Azrail." Nya nang pertama tu Azrail dulu, yang disebut malakal maut. Jangan takut menghadapi Azrail. Ada nang mamadahakan, "Alla takhafu, kamu tidak diberi takut mahadap Azrail." Ada nang kaya itu. Maka tasawuf mereng kamari. Artinya urang ini waktu melihat Azrail tidak gentar. Tidak gentar. Dan jangan takut kamu di dalam kubur. Pertanyaan Munkar dan Nakir dan gelap kubur dan sebagainya. Artinya, kamu tidak dibari takut. Mulai menghadapi Azrail sampai di kubur. Takut itu diangkat sudah, tidak ada lagi. Aman. Seterusnya, kamu tidak takut bangun dari kubur menuju padang mahsyar. Tunggangan disiapakan, buraq dari surga. Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafdan ay rukbanan, bertunggangan. Kamu tidak takut berkumpul di padang mahsyar. Artinya, di padang mahsyar kada sasak, kada kapanasan, kada kahausan, kada kalaparan, kada repot. Seterusnya, kamu tidak takut dihisab. Karena yang mahisab As-Salam, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kalau kita ujian, dosen nang mauji itu kasih sayang. Napa rasanya si nang diuji ini? Gembira kada? Gembira. Tapi kalau si dosennya ini kejam, matanya tabalik, suara kaya petir, katiak bebau lagi. Ya Allah. Soalnya berat-berat pulang. Bah, sakit. Ini kada, jangan takut. Sebab wa hasabnaha hisaban yasira. Unda nang basifat kasih sayang, nang cagar mahisab nyawa dengan hisab nang enak. Tapi siapa urangnya tadi? Urang nang ba iyyaka na'budu dan wa iyyaka nasta'in. Nah, nang basyariat lawan bahakikat. Bukan hanya hakikat semata-mata, bukan hanya syariat semata-mata. Dua-duanya dikumpulakan. Kamu jangan takut batiti siratal mustaqim. Minta. Habis ya sudah, mun sudah titi siratal mustaqim tu salamat jua, habis sudah. Nah, wala tahzanu, kamu kadada lagi sakit hati. Napa artinya? Tapisah lawan kulawarga. Tapisah lawan rumah tangga. Tapisah lawan harta banda. Tapisah lawan sahabat dan jiran tatangga. Tapisah dengan macam-macam. Banyak serungunan. Sendirian kadada pang urang dikubur tu bedua beimbah. Huh. Ujar nang bini, mun pian mati badahulu, ulun badahulu babuat di kubur. Ulun kada handak nang kada badua pian. Kada bulih. Kada bulih. Jadi arti la takhafu yaitu tidak takut menghadapi masa depan. Wala tahzanu, kada sakit hati tapisah segala macam. Wa absyiru bil jannah. Sekarang penuhkanlah hatimu dengan gembira. Bukalah kedua matamu, lihatlah tempatmu surga yang allati kuntum tu'adun, yang kamu aku janjiakan. Setiap orang nang basyariat bahakikat masuk surga. Iya nang lalu inya tah membuka mata. Ujar urang wahini asalnya koma sadar. Buka mata sudah ja. Tatambaian mata membuka ke atas dulu. Nah, ini adalah lampu merah. Nah, tanda bahwasanya mobilnya stop. Artinya parak mati. Melihat sudah lawan surga. Kemudian, lalu seakan-akan ada pertanyaan. Kenapa jadi kada takutan? Kenapa jadi kada duka cita? Jawabannya, nahnu awliyaukum fil hayatid dunya fil akhirah. Yang kamu itu kadada lagi duka cita dan takut karena unda, ujar Tuhan, nang manjagaakan nyawa dan manjagaakan kulawarga nyawa. Unda nang manjagaakannya. Salama di dunia, nyawa dan kulawarga nyawa dan seterusnya. Unda nang manjagaakan. Lalu ujar Tuhan, ini malaikat nang nyampaiakan. Lihat di surga, lalu ya menceleng matanya. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Di surga itu apa nang nyawa inginkan, langsung barangnya itu terwujud. Ya. Nak makan soto, ada soto lah. Lamun di sini handak makan soto, nukar dulu. Mun takana ka pasar mau beli soto, kebetulan habis. Ya udah. Sabar. Parutnya beorkes. Atau kada membeli soto di sini, bikin sendiri, ya Allah, sejam dulu baru bisa dicicipi. Kalau di sana, ma tasytahi anfusukum. Apabila hati kamu ingin, langsung ada. Ma itu umum, apa aja. Ya, apa aja. Mau makan burung belibis nang bepanggang, becacak di kicap manis, kicap masin, becampur lawan bawang merah, ada cabinya sedikit, langsung ada belibis itu tadi. Siapa nang maulahakan? Nang ampun surga nang maulahakan. Dalam surga itu kadada pelayan, tukang masak kadada. Kadada tukang masak, kadada eskapik-eskapian, kadada. Bandingannya di dalam dunia ini pisang. Siapa nang menanam pisang? Ujar Tuhan, "A antum tazra'unahu am nahnuz zari'un?" Nang mananam pisang tu nyawa kah unda kah? Jawabannya pian. Kalau nang mananam pisang Tuhan, nang mamasakakan pisang di puhun tu siapa? Tuhan jua. Tapi nang ngaran ilmu macam-macam, bukan Tuhan nang mamasakakan pisang, tatapi sinar matahari. Itulah ilmu alam. Tuhan hilang, alam nang mencungkung. Hati-hati,